Hola amigos, bueno, hoy quiero compartirles una herramienta que creo que muchos productores utilizamos y muchas personas que trabajamos en audio utilizamos en el estudio. Me refiero al Addictive Trigger, que es una herramienta que nos va a servir para reemplazar algunos sonidos que por procesos de captura quedaron en mal estado. Entonces, sin más, permítanme mostrarles este proceso tan simple. No me voy a extender mucho y vamos al tuto. Bien, aquí estamos en nuestra sesión de batería y quiero que escuchen la batería que es a la que pienso reemplazarle el sonido. Quiero que escuchen esta sección. El redoblante, si bien quedó en buen término grabado, el cliente prefiere que tenga un sonido un poco más gordo. Pero quiero que escuchen el redoblante que se grabó y no tiene esas características. Tal vez es un redoblante piccolo, yo le pongo unas 12 pulgadas, no sé porque no estuve en la grabación, pero es el sonido que más o menos da. Es un redoblante que tiene una caja bastante pequeña y da ese sonido agudo. Él prefiere un sonido un poco más ponchudo, con un poco más de cuerpo. Entonces, la solución que les tengo es la siguiente. Vamos al sonido, al canal del redoblante, la parte de arriba, porque tengo dos señales, el Snare Up y el Snare DW, el Down. Vamos a ir al Snare Up y vamos a cargar el plugin. Yo no tengo el plugin para Pro Tools, entonces me toca hacer la conversión con el Blue Cat Audio, el Patchwork. Lo que hace este plugin es que sirve de intermediario entre plugins VST y plugins AU para que puedan ser cargados en Pro Tools. Vamos a cargar el AU. El plugin se llama Addictive Trigger. Aquí lo tengo. En primera instancia le digo que lo que voy a reemplazar es el snare, ya viene por defecto ahí. Me voy a la otra ventana y le pongo una porción del tema para que lo identifique. Entonces le digo clic en el botón que dice Superstar en la parte superior izquierda de la ventana del plugin y él me va a pedir que presione la barra de play, que haga funcionar la batería para él escuchar lo que yo quiero que escuche. Luego de que el programa haya hecho la captura del sonido del redoblante que yo quiero reemplazar, me voy a la pestaña de Trig y al apartado donde está el botón de L del Load para cargar un sonido específico. Como ya yo lo he utilizado, ya yo sé cómo suenan estos redoblantes que tengo aquí. Si quieren, escuchemos una prueba de algunos. Como yo sé que lo que el cliente está buscando es un sonido un poco más gordo, un poco más denso del redoblante, yo sé que el Snare DMX me va a funcionar perfecto por lo que el cliente está buscando. ¿Qué sucede para mí? Que ese redoblante tiene mucho efecto de sala, mucha room. Entonces, en la parte central inferior, yo puedo quitarle la room.
y buscar un poco más de ese sonido que estoy necesitando para esta sesión. El programa es bastante completo. Ustedes tienen 3 ventanas más de posibilidades de triguear. Es decir, que en estas otras ventanas ustedes pueden cargar sonidos de bombo al tiempo con el redoblante, de tones, ¿sí? Pueden cargar de todo. Miren, inclusive percusión corporal, palmas que suenen al mismo momento que el redoblante. Y luego en el mezclador de la parte inferior izquierda pueden combinar cuánto quieren de ese elemento que ustedes le están agregando al redoblante. Este programa es muy completo y permite modificar muchas cosas. Ahora, con respecto al sonido del redoblante, que es el que me interesa, yo puedo ajustar el threshold y la sensibilidad del plugin. Amigos, esto fue todo por este tutorial de hoy. Los invito a que prueben el Adaptive Trigger. Es un plugin espectacular. Ustedes pueden explorarlo el tiempo que ustedes necesiten y sacarle el mejor provecho. Esta sesión de hoy es gracias a nuestra compañía aliada Bossa Music, para la que estoy trabajando y estoy mezclando esta sesión. No olviden suscribirse a nuestras redes sociales y activar la campanita de notificaciones en el canal de YouTube para que no te pierdas el contenido que estaremos compartiendo semana a semana. Soy Toño Burgos y recuerda que estás en Bossa School. Somos música.